Біргеміз сабақтастық жалпылтық әлеметтік жобасы аясында әлеметтік әлсіз топтағы балалар тігін курсынан тегін өтеді. Жеткіншектерге өз қажетіне жарамды киімді тігу, сондай қодан болашақта табыс табу машықтары үйретіледі. Курсы 14 жасар Жанель Серікова есімді жас белсенді жүргізбек. Жобаға өмірлік қиын жағдайға түскен балалар мен әлеметтік көмекке мұқтаж топтар кеңінен тартылады. Курс 3 сағат өтеді. Осы уақытта балалар өздеріне қажетті төсек тұстарын медициналық бетперде тігіп үлгереді. Бұл тігін шеберлігінің базалық негіздері.